Racing Shop นะครับวันนี้ก็เปิดคลิปแปลกๆหน่อยเพราะว่าเราจะไปที่งานแข่งใน Honda นะครับเอาเจ้าลุงน้อยไปแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ถึงไหนเลยเพราะว่างานมี2 วันแต่ว่ามีพี่บางคนก็ไปแล้วไปนอนที่นู่นนะครับเราตามเข้าไปอาจจะไปถึงได้ช่วงเย็นรอบหนึ่งเพราะว่างานมี2 วันตอนนี้รถติดมากรถติดแบบไม่หยุดยั้งเดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะครับประตูนี่เราก็ถึงแล้วนะครับว่าแต่เราเข้าถึงสนามพีระแล้วTaking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock. ตอนนี้เราก็กำลังรอที่จะลงแข่งนะครับครับแจ้งบางที่นี่ก็รถเราพร้อมลงสวัสดีครับเช้าวันที่2วันนี้เรากำลังจะออกไปสนามเดี๋ยวเราเช็คเอาท์ก่อนตื่นสายด้วยเพราะว่านอนสบายจัดเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะครับพวกพี่ๆน่าจะถึงกันหมดแล้วไปกันต่อ
electronic, blow the sonic groove up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the news off. Not saying it, 'cause I know it's it's everything I've been chasing. All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guessed. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got hard. I'm ready to change scars to hit me to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, I don't pay back, 'cause I'm prey to that. Oh. Not saying it, 'cause I know it's it's everything I've been chasing. All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วอากาศร้อนมาก นี่งานยังไม่มีจบนะครับ ตามจริงต้องมีขี่อีก1 รอบ แต่ว่าเรากลัวรถติด เราก็เลยกินกลับก่อนดีกว่าวันนี้วันอาทิตย์ด้วยจบสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูคลิปประมาณนี้นะครับ ก็จะพยายามถ่ายให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของทางร้านเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ TNRacingBolt ครับขอบคุณครับ